Kalau submissions error keluar maximum allow document size 300 KB. So maksudnya MyText punya portal hanya accept bawah 300 KB punya dokumen sahaja. Kalau you nampak sini dia keluar merah, maksudnya you sudah override itu size. So invoice ni akan tak boleh hantar invoice. So solutionnya you kena separate you punya invoice lah. Kalau contoh ini bulan 7 punya invoice, ada SST. Lepas tu kita sudah buat SST return dalam bulan 7. So maksudnya kamu tak boleh edit invoice ni sebab you sudah submit itu SST. So jadi kita kena buat CN dulu. So CN ni example kita buat pergi bulan 10. Example lah, kita buat pergi bulan 10. So kita transfer pergi credit note. So credit note buat dalam bulan 10, tapi invoice ni bulan 7. So kita right click, transfer pergi credit note, transfer to sales credit note. Lepas itu kita save kan ini credit note dulu. Okay, lagi satu step. Itu submission e-invoice ini you kena letak none. Sebab ini credit note kita tak hantar. Tidak hantar lah. Sebab invoice bulan 7 ni kita tak ada buat submissions. So jadi ini kena tukar none dulu lah. Lepas tu credit note sini pun sama juga none. Sebab kita tak akan hantar invoice untuk credit note dengan invoice tu. So kita balik bulan 7 punya invoice. Lepas itu kita boleh dekat atas, right click, lepas tu copy invoice, and then tekan new, right click, paste invoice. So lepas paste invoice, so you kena buang yang you tak nak punya, kena separate punya lah. Example, kita dari tengah sini sampai bawah sekali. Lepas tu tekan itu keyboard punya shift. Lepas tu mouse klik, right click, lepas tu buang. So you tengok tu size ada lebih tak. Kalau tak ada lebih sudah ok lah, maksudnya sudah boleh submit lah. And then dekat itu more sana, make sure submission under e-invoice lah. Lepas itu invoice ni kena letak balik bulan 7 ke bulan 10. Kalau bulan 7, kalau you nak letak bulan 7 punya invoice, itu SST you kena set tax date. Lepas tu set dekat bulan 10. Tax date set dalam bulan 10. Lepas tu tekan OK. Maksudnya dokumen bulan 7, tapi ini invoice akan submission dekat bulan 10 untuk SST lah. So tengok you punya invoice dokumen nak letak bulan 7 ke bulan 10. So kalau dokumen letak bulan 7, you punya tax kena letak bulan 10. Lepas itu tekan save saja. And then you boleh submissions you punya e-invoice. Untuk first punya invoice lah. Okay, lepas tu dah siap, baru tekan new, right click, lepas tu paste semula lagi yang tadi punya balance lah. So you kena tahu tadi sampai mana satu item. So you start dari sana lah. So example tadi yang first sampai tengah punya item saya sudah buat submission kan. So you kena buang. You mesti nak tahu sampai mana lah item tu. You kena buang lah.
Yang tadi sudah submit punya, you kena buang. Okay, lepas tu make sure dia tak ada overload. Sama juga dekat more, make sure submission under e-invoice. Lepas tu save saja. Sama juga you kena buat itu tax date lah kalau you bulan 7 punya invoice. Example, kalau ini bulan 10 punya invoice, tak perlu buat itu tax date lah. Hanya kalau you nak buat dalam bulan 7 punya invoice, example bulan 7 punya invoice, you kena letak tax date dalam bulan 10. Lepas tu tekan OK, tekan save. Lepas itu sama juga kita letak tekan itu submit invoice. So sudah validated. So maksudnya e-invoice sudah settle. Lepas tu SST, kalau example bulan 10 lah, SST you akan nampak bulan 7 punya invoice. You akan nampak document date bulan 7, tapi tax date tu dalam bulan 10. Maksudnya dua invoice tu tim SST akan submit dalam bulan 10, tapi dokumen under bulan 7, SST under bulan 10.